Wait! Okay! Who's first? Oh shit! Lucien! Oh shit! Rainbow Trees! Et t'as la vraie boue. Oh shit. C'est bon, c'est bien. Est-ce qu'il y a? The super free guy right here. Thank you.
Aqui é DJ Jara. Eu deixei, né? Yeah. Mais um Purimão, Purimão. Oh shit. Bimbo Slam. Okay, 3, 2, 1. Eu vou ensinar a galera de hoje.